Pekozolo Constitution ni under ni Dosram para kaisa oro Tipra Motha Party keplai wngmani tei bubugara keplai wngmani salno tui no oba khe hohom dodong khe oro Tipra Motha ni lukurok tini mai khopsa chana hinui chalai Dosram para o. Dosram para ni lukurok no oba khe borok no songlai huklaiui borok bubugara no lamsuk tei bubugara no hambai rui no kwplai khaiui vote kwbang khe rui paiui no borok obo hai khe hohom dodong khe tini Dosram para kaisa no obo hai khe thumlai songlaiui borok chalaikhe hinui sai khonaka West Zonal ni Vice Chairman Sudhir Debbarma bini kuktui norok khwnai manai bahai khe bo BC bahai khe chalaikhe aborokno rwgui bo serai sai khwnainani norok lukurok. Je chalaimani abo chalaimung khe to puilano no social media no hammani mano tini chalaimung khe abo kaisa planning khai tongmani tini bijay mission khaina tongmani tini to bubagara bo mana khairok ba bijay mission se khaimani khaipa para amchani borok to kostoko bo debai khe support mang kwbang ba jehetu borok mo bijay mission khaina chini ma khaya suna pisa sanan besa khayoi sini bkhani je abo se pura khaya ni chang ba bani dimana pura khate sungkinero kuthul layo sini Dosram para sini salanya ni sungkin hoja kono dole sala tonglayo chinte kono violence is at nation salaya kunya barang barang bujugoi sungkinero salanya ni sungkin jeko hoja barang barang jeko khobar ja je khani khaijong baksa sai thanga baksa khaijong baksa sai jong karon ma ka bhanya karon kono khaji bubagarma hamjabai gorno je sungkujuk tukmani abo sung kamo chuka ar bong ko bo sungnai tongmani boro jeto saka bijay mission joma khani angkaba tofana kaisa salai uthumi salai mani bising tei sini kha hamjaman sung ya khlai na hoi samani sung tinaro chamung soi ya kai salai tong para kaisa na chalai orkha para kaisa no je sini andro tai bisi to tinta bisi tong ko abar bo janje para chabo janje wat chalayo karon eklogi sao chana thangka to সম্ভব ya songnani matter tong মাজনে রে সানি মেটা দাওয়া লাগি জানতে পারা কাইসা চালানি তিনি যত পারাও চাই যাও হাসি